Ruahchannak timi hi zeizong vialte a tlamtling dih ko. A ṭha ko. Hawikom ṭha zong kan ngei ko. Kan pawng ah kan dirkamhtu kan nu le kan pa zong an um ko ti lio caan ah hin ngeih cu a fawi te. Asinain ruahchannak timi cu kan pawngkam ah bawmtu zong an um lo caan, kan nunnak ah muihnak a khah caan, kan dawtmi hna nih a kan kaltak caan ah khan ruahchannak ngeih hi a har taktak. Cun cu caan thengmang zong ah cun ruahchannak timi hi a rak herh khun. Caan tampi kan nunnak ah ruahchannak ngei lo bantuk, misual bik bantuk in kan rak i ruah caan hi Pathian nih kanmah le kanmah a kan hmuhter lio caan a si. Hi kan i hmuhnak thawngin hin hnulei kir ding si loin hi kan i hmuhnak thawngin hin kan tlinlonak kha thei chin in kan chanbaumi kha thei chih in Pathian nih amah lei fuh chintu hi a kan duhmi a si. Cucaah kei cu nunchan ka ngei lo, kei cu nauta tukmi ka si tiah ti si loin kan nunnak ah kan chanbaunak hi zeidah a si? Cucu Khrih sinah ap usih, cucu Pathian sunparnak caah si hram ko seh. Pathian sin a rami hnemhnak cu nan cungah um ko seh.